Kmal ungil tutau el mo er a rebek el chad, e ngak a ngar er a Ngcheangel, e chelechang e ng Thursday, July 30, 2020. Bekord a ngar er a 3 o'clock, e ak mle meruul er a town meeting er a beluu er a Ngcheangel. E a Ngcheangel a ta er a ikel kot el klebokel el beluu er a Belau el ngar er a northernmost, sel kot el diluches. E tiang a atoll, di el olbeluu. Tia el berked er ngii a Ngcheangel a ngklel, e se kid el iungs el ngar er sei a ngklel a iungs el Ngerbelas, e sel kmal kekerei a orak. E a Ngcheangel a ta er a klebokel el beluu, e ng di ng miltemall er a Typhoon Bopha me a Haiyan. E ng lmuut el mo meklou a kerrekar er ngii er a uriul er a 12 years. A governor er a Ngcheangel el me promote er a development er a beluu er a Ngcheangel, a kot e ng okiu a oil, e a oil a bo dobetik er ngii el ngar er a mo bedul a north er tia el beluu. Sei kid el ulebengelel a chelechol er a Ngcheangel el mo bedul a northeast, a ngar er ngii a Ngeruangel. E a Ngeruangel a ngar er ngii sel, ngar er ngii a oil er ngii, sel oil reserve. Ngar er a Ngcheangel, me sei a ta er a bo kukiis er ngii a kbel tia el beluu, a de kiisii e de betik er a oil me a natural gas, e ng mo uchul a klou el udoud el mei er a beluu er a Belau me a beluu er a Ngcheangel. E a Ngcheangel a ta er a ikel state er a Belau el di ua Beliliou me a Ngeaur me a Sonsorol me a Tobi, el ileakl er a cherrengelel a beluu er a Belau er Oreor me a Babeldaob, me ak mo promote el mo sebechel el di ngar er ngii a klisichir el oltuu a investment el mei er tir, el diak lolturk er a Foreign Investment Board er a beluu er a Belau, ng di ta el oterkall a president. Tia kid a beluu er a Ngcheangel a kmal soak el mesang, e dirrek el bo promote er a ungil tekoi er a tourism el mei er a Ngcheangel. A ta er a kedmekill a kirel mo er ngii a regular el omerael er a Oreor el mei er a Ngcheangel, e mesa Ngcheangel e enjoy tia el kuk el tia el beluu me a klebekelel a lagoon er ngii. Kom kmal mesaul, e tia kid a beluu er a Ngcheangel, mesang e mesa klebekelel, kom kmal mesaul. Tirke el chad el kim di lak el mei el support er ngak, e tirka di volunteer el rokui. Aki me meet er a rechad er a Ngcheangel, e a redechor a ki bla mo terkir er a beluu er Oreor, me a governor, me a speaker. E delengchokl a oumesingd er a mo er Oreor, ng kired el oungerachel, a kabelment a oungerachel el kutmeklii tia el beluu, me a rechad a lmuut el me kiei er ngii, e mekerulii el mo lively community. Mla medusus e kemiu el mechas Ebil me a Uodelchad, Ruchelmiich, kom kmal mesaul el mle kldibel. E kid a ngar er a omesiungel a democracy, me a rekohosia ngerechelir el oldingel er a rechad er a beluu er a Belau er a ikel bek el merkelel. E olecholt a uldesuir me a teletelir e kemiu a mo melilt er a remo remurt. Soak el di meketeklii el uasei a mera er ngii, kemiu a mo sengkio er a klukuk er kemiu. Kemam el kohosia a di mlai el ngar er a kederang, e kemiu a mo melilt er a mo mlimiu el mo oltak er kemiu er aika el mei el 4 el rak e ngelakl. Me ngak a ngar tia el oltirakl er a ngerechelek e oldingel er kemiu. E ak melechesuar a ileakl el energy er tia el beluu el mei er ngak. Le mla iueklii Belau e a bek el beluu a ngar er ngii a tokubets el klengeltengat el dengai er ngii er a remechuodel me a rengalek. Me ngak a mo ouchais el uasei a sengkio el debo er ngii a telkib el ngodech er aika el ngar er a mong. Le kede mo tmuu er a meringel taem. A ngar er a mong e a udoud a mle betok. A tourism a mle ta er a kot el uchul a keizai el mei er a ikrel a kabelment. Me a Belau a mlo kmeed el dart me a derengel telael a kangkodang, tourist el mei el dingel er a beluu er a Belau, me a ert a rirurt, me a hotel a mui, me a tourist a oldingel a beluu. El chelecha el taem e ng zero. Me a kot el ker a uasei me kede mo mekerang. Ngak a ngar er ngii a ngar er a platform er ngak, a kot el kuruul er ngii a ongechengii sel bur er a Ngikelngoaol, aika el tuna. Aike el tuna a bla domuul 6 months, me ng dirk 6 months e a Belau a mla mo osiik a techellel e ng lmuut el mo er ngii. Ng di dirkak a rellii. E se Ruchelmiich a doruul er ngii e kede di tmuu er a, kede di nguu a obis e ongechengii sel bul er aika el Ngikelngoaol, aika el yellowfin. Le se er a doba kabelment, e kede rellii me aike el diall el ngar er a Airbelau a diak el ngar er a eil el omechar a ngikel, te omechar a klsel omenged. Ng di kmo a diall er a debel Belau, e harau er a Belau er a 12,500 er a bek el sils. Aike el ngar er a Belau e ngar er a eang me a ilemeker er a Belau, e te kudmokl el olterau er a Siabal. E employ er a rechad er a Belau, omechar a cheluch, omechar a kall, e a ta el kilo, 2.2 pound, a 35 cents. Me ng mle klou a udoud el okiu a A tuna el mei er a Belau el kmeed el ngar er a 8 million er a ta el rak, e aika udoud el mo er a state government. A ta er a mo kudmekill, kulatk el mo meruul er ngii, a mo mengiis er a Orrengeangel me ak di ouchais er kemiu el kmo ng uldesuek me a lechetimu e kom subedak e ng di sei kuk mengkedmekill a lebo mo kmeed el okedei me a tang el rak el losuub er ngii a beluulechad. E a mlo ulebongel el ureor el mlo er ngii sel World Bank el mlo ngit er a Olbiil er a Kelulau me a President Remengesau el mo mesuub er ngii. Kildmokl a ikel bek el omesuub er ngii, e mle kired el mo meruul sel ulebongel el test drill, te mo mengiis er ngii er a di chimong, e se worth a 14 million e te kiisii. E sel lekiisii a lsekum ng diak a oil er ngii, me a lechub e ng dirk mad a oil er ngii el kora coal, e te tingtii, e seal er ngii e kede obes er ngii. E a lenguu a diall el mei, a ikel diall el olab el mei a diak lomak, te di mengedecheduch er a GPS, e ng chelellakl er sel basio e te kiisii within 28 days. E le ngar er ngii a oil er ngii e te tingtii e meskid a report. E sei mla mo merek a bingel el okiu a llach el kildmeklii a World Bank, a kot el klou a bingel el blingelel a beluu er a Ngcheangel. E sel mesaod er ngii a ngar er ngii a National Board me a state el mo dmak e mesaod er ngii. Se uchul me ak dirrek el mesaod er ngii, te mla uasei ng ngar er ngii, ng di ng kired el mo kiisii er a ulebongel el test el uasei ng ua ngera klungel e ua ngera quality er ngii. Me ak di ouchais el kmo sei ak mla dulii er a Belau me kirek el subedemiu, le ng ngar er a llach er a Belau, e a kumes er ngii e ng locha tokubets el sengk er a rubak el mei er a Belau. Me a domes er ngii e ng sel kot el node er a Belau a ngar er ngii a oil er ngii, me sel kot el saod er a Belau a ngar er ngii a phosphate er ngii. E kid a meltom a ikel phosphate el ngilai a ikel mesisiich el beluu el mengedereder er kid, e ng di tia el ore er a Ngcheangel el ngar er a Ngeruangel, se ngar er a 9 miles er a bebul Ngeruangel. Dirk a kloklel a Ngcheangel. Sei kid a soak el mo kiisii. A soak el mo mesuub er ngii el tekoi er a udoud el mei er a Belau sel gaming, sel llach er a Belau. A gaming kede ousbech er a internet e ousekool. E se diak a chad el ngar er a Belau a ousekool er ngii. E a llach a ngar er ngii. Mlo llach er a 1985 er a temel a Kunio Nakamura. Diak el 85, 86, 87. Ongii a mlo Olbiil er a Kelulau. Se di a teblo el license. A chimong a pachinko, e a chimong a digits lottery. Kede mo oba a number. E a rechad a ousekool er ngii el okiu a internet, e dimlak a ta el lebo er ngii a klekool er ngii, le dimlak a ungil dengua er a beluu er a Belau. E a mla mo er ngii a submarine cable me a ua 3, 5G, me sebeched el ousekool er ngii. E a llach el mle kldmokl er a ngar er a mong a ta el rak a chimo er a ikel kombalii a pay er a 250,000, e pay er a 4%, e di mle teblo el license, e ng di bo kcheck er a recently, e te mle change er a llach el ngodechii el mo diak el 250,000 a cheral sel license fee er a ta el rak. Mla mo 45,000. Me ng kmal ngar er eou, e diak a ngera el denguu er ngii, ng di teblo el kombalii er a Hong Kong a ngmai a ikel license, e diak a ngera el mei er kid, me a House a mle change er a llach el mo er ngii a betok el license er ngii, e a chimo el kombalii a bo el tung a harau er a 250,000, e a chimo el employee a bo el tuu er a Belau a $1,000, e kid a melai er a betok el udoud, el chelecha el taem a chad er a Sina a ngar er a Belau el di melai er ngii el diak loltirakl a llach. Me se ta er a bo kudmokl er ngii el osiik a udoud el mei er a beluu er a Belau. E a ta er a kmal soak el mo rullii, a rullii Belau el mo er ngii a mo klou el kombalii er a beluulechad el okiu a ungil tax el dekedmokl el mo er tir e invite er tir el mei er a Belau e ousiobai. Me ak nguu a obis, ak mo contact a ikel meklou el kombalii e negotiate a deal el mei er a Belau, e te harau a taxi el mei er a Belau e te ousbech er a cyberspace. Me ak ousbech er a tekoi el uase kede ousbech el mo oungeaol e mo ouianged. A ouianged a oucyberspace e make a money. E kuk denguu el mo er a tokubets el ngeso el mei er a rua beluu er a Ngcheangel, e ngak a mo rullii sel udoud er a Taiwan el mei er a Belau, stimulus a ngklel. Se ta el rak e kede nguu a 11 million. Se a ki mngar er a obis e ng mle 10 million a ta el rak, e a ulemuchel er a 2016 el mei er chelecha el taem e ng mla mo 11 million. E aki oumesingd el di mo choit el meruul a rael me a meklou el infrastructure er a Babeldaob. Di sel kbong e ak mo torreklii e ng ua kmeed el hambung er ngii el remous aika el 16 states er a Belau. Me ng mo er ngii a udoud er aika el state, e kede omekngerachel er tir el meruul a mekekerei el ureor el beluu el di employ er a rechad er a Belau. Le kumes er ngii sel denguu sel 10 million el mei e doruul a rua rael me a meklou el tekoi, e a udoud a di mo er a rechad er a Huiriping. E te oureor er a ikel meklou el rael, e se ktereklii el mei er a Uangeangel, kom ousbech er ngii el meruul a ikel kedmekill er a belumiu, e di chad er a Belau a oureor el mo melai er sel udoud, mengedmokl er a beluu, e meruul a ikel mekekerei el tekoi el mo ousbech. Le ng a kot el klou el ngerchelel a kabelment er chelecha el taem a meruul a employment, me a udoud a mo er a pocket er a rechad er a beluu er a Belau. E sel udoud a dolai er ngii er a Taiwan er a bek el rak, se er a kngar er a obis e ng mle 10 million, el mla lmuut el mo 11 million. Me ng diak le ngerang, a kmal moktek er ngak a di mo meruul a job el mo er a rechad er a Belau. A llach er a FIB er chelecha el taem, sel lsekum a kombalii a me tmuu el mei a siobai, e te protect a siobai er a rechad er a Belau. Di ngak a mo ngodechii el mo er ngii a telkib el exception er ngii el protect a employment er a rechad er a Belau. Me ng diak di mo mecheliu er a remerau el chad er a Belau, kede omecheliu er a rechad er a Belau el ousbech a job. Te chilsmerii sel kombalii er a Cimbros me a lmuut el klou el kombalii er a beluu er a Belau. Me ak mlo mengetitukl er ngii el lmuut el mecherei sel Cimbros me ng di ngar er a Belau, le ng ngar er ngii a 11 el chad er a Belau el oureor er ngii. E tir a harau a kmal ungil tax. Me a kumes er ngii, kede change er a uldasu el mo oltirakl er sel bla kudmeklii el ua el kora di mer ngak el chuk el uase ak mo mesiou e ng di kot e ng mo er tirke el kot el ngesoul, tirke el ngar er a kemerir a mad, tirke el mechebuul. El ngeseu er a rechad er a state government, me a uchul me a kuba sel udoud er a stimulus el mei, ng mla mo diak a kmal udoud er a Belau el ngar er a tax el mo er a government e mei er kemiu. Me sel stimulus a krellii el mo tir a ikel ngikel ngoaol. Le ikel udoud er a fishing fee a oumesingd el mei er a state. Ng di ngak a guarantee el uase a kot el klou a belkul a rengar er a beluu a mo er ngii a job er tir. Me sei kid el udoud a lemei er kemiu a krulia el llechul di tirke el kiei er a Ngcheangel me a lechub e te kiei er a Melekeok a melai er a udoud. A lsobiu el mo oureor e kom mei er aika el beluu, le kede lmuut a delengchokl el mei er aika el beluu, melisiich aika el beluu. Sei kid el ruchelbii a kmal kuruul er ngii. E ng ngar er ngii a ta er a bo krellii el soak el mo er a record el mo kudmeklii el uase el kildmeklii el llechul a national insurance. Tia el mo smecher e mo er a ukeruul er a Huiriping me a rua Taiwan. Se krirellii me ng mera el chisel er chelecha el taem er a diak di le Belau, Pacific. E ngak a kuk mo rullii a chimo er a program er ngak el mo mengisois er sel policy er a Belau el uasei kede mo mengedmokl el omecheliu a lukel a klengar. Ngak a uasei kede mo mengedmokl el omecheliu a lukel a telungalek. A commit er ngak el mo remuul a blai er a Belau el rokui. Tia kid a mo formula el kousbech er ngii. A lsekum a chad a ousbech er a blai, ileakl el mo er a rengeasek el dirk mlo bechiil, me a lechub e te dirk tuobed er a skuul. E ng mo er ngii a obis el kldmokl, e a chad a mo report er ngii el sel soak el bo er ngii a blik. E kede uasei a blim ng two bedroom, ng three bedroom, ng ua teletelel. E otebedii a udoud el mo harau er sel blai el blil ngike el chad, e ngii a mo harau er ngii, e a teletelel a mo ua tia kid, ng diak olengil sel loan. Kede di pay er a principal. Sebeched el uasei aike el first 50,000 a tax, a interest free. E a mo er bab er ngii a sebeched el uasei ng mo er ngii a olengil sel extra le ikel a kora a tokubets el blai kung. Ng di sel le mo er ngii a olengil, e ng mo diak el mo toi er a payment. Le olengil a kmal mo klou. Me kede rullii el diak olengil a blai a omeruul er ngii, me a bek el payment a mo ngesengesii sel loan el kau a ngiluu. E a kabelment a mo ngerachel er sel interest er ngii me a lechub e ng di meskemiu el di ua el grant. E kede rullii Belau me a blai er ngii a di mo ungil rokui. Le ng diak de kiei er a paradise el mengit a blid. Se soak el mo rullii el mo er a record el bo kmerek e ng mla mo merek se kid el tekoi. A uchul me ak meruul se kid el tekoi er a loan, a tekoi er a housing, a kumdasu, e a rechad er a Belau a di merael el tuobed er a Belau. Kmal betok a omerael el tuobed er a Belau, me a dorrenges a statistics e ng te ngar er a 7 to 10,000 el chad er a Belau a mla tuobed er a Belau er a uriul er a dengua compact. E a domes aika el beluu e ng mo lemechoit, e kede osiik er a bright light, sel kmard a dengki er ngii a rurt el mo er ngii, me ngak a soak el mo olengeseu er a remechitechut me a remechebuul. Le kede nguu er a tekoi er a salary. Chelechang, e a Belau a ledu el uasei ng high income society. Klou a udoud er ngii el beluu, me ng diak de eligible melai a loan. I mean, melai a grant. Kede di melai a loan. Le te uasei a income er a Belau a 14,000 a GDP er ngii. Me kede mla mo high income, me sel dolai a udoud er a ADB, Asian Development Bank, e kede mo pay a ikel loan, e a ikel mo beluu a di ngmai el grant. Me aki mngar er a debate a kmo sei, aki mla mo check a record, e a majority el chad er a Belau a ududir a kesai er a 14,000 er a ta el rak. Bo lechub e ngar er a 12,000 el mo er eou. Le ki mlo mengull er kemam me a rebuik er Oreor, Oreor a Public Work er Oreor, e a kmo sei ng ta er kemiu a mei a 12,000. Dimlak a ta er tir el odersii a chim, tirka ngar er a 55 el buik. Te di ngar er a 10,000 el mei er eou. Me a bo kuruul er ngii, mo er ngii a tax refund. A tax refund a lsekum ke oureor el ta el rak, e ngak a mo rullii a tax refund er kau el 50% er sel tax el bla mharau er ngii, e sel end er a fiscal year, sel year er a udoud el September 30, a lsekum a teksem a mle 420 el kluk er a ta el rak, e kede kaes er a half er ngii, 240. A 8,000 el mei er eou el ududel a chad er a Belau, me a ngii di el chad el ngar er a Belau, a teksel a 6%. Me a ta el rak, a teksel a chad el mesuk er a 8,000 a 480. E a doltii a half er ngii, e ke sengil e ke nguu a 240 er a end er a fiscal year. E a lsekum ke ngar er bab a ududem, e ng mo 12% a ngar er bab er a 8,000 el mo er bab. Me sel end er a year, e kede nguu el mo er a 14,000, e oba el mei er eou, e tirke kid el kesai a ududir a mo mesuk er a tax refund el kesengil e ng hambung er a ududir. Me ng diak di le ngar er ngii a minimum wage, ng ngar er ngii a tax refund el mo er tirke el ngar er eou el chad. Le minimum wage, omodengei el uasei a lengar er ngii er a beluu er a Belau, e lak a riek er kau, profit er kau el klou el mo tukur sei kid el minimum wage, le sei mo cost er a operation. E either ke fire a employee, te di mo mekesai, cut a hours er tir, me a lechub e ke pass er ngii el mo er a okiak. Ng bai ungil a lengar er ngii a minimum wage, me a tax refund el mo er tirke el ngar er eou a ududir el chad er a Belau el majority. E te uasei, me a le uaisei kid e ng mo ngar er a klungel a revenue er a kabelment er a Belau. Kede kmo er tirke el ngar er bab, e olengasech a teksil el omekeek er sel dellas el dul mekeek er ngii. Tirke el ngar er eou a nguu a tax refund, e a ngar er bab a nguu a telkib el increase er a teksir, el mo mekodir sel mlengas er a ududel a kabelment. E a ta er a bo kuruul er ngii er a Belau el rokir a mo subsidize a dengki. A dengki, de ngar er a Oreor e ng kot el klou el basent er a ududel a chad a mengas er ngii. Me ak rullii el kesengil a cheral a cheluch a lorael er a kabelment. Me ng mo klou a medechel el ududel a chad el ngar er a boket er a bilel, e mengedmokl er a delengcheklel. Ak ousbech er a chimo el tekoi el uasei a Belau a ua el teblo umengel. A ngii tirke el ungil a umengil me a ungil kall, tirke el kora ngar er a rebai. A rechad er a kabelment a ungil a life er tir. A rechad el ngar er a kabelment. Om chad er a kabelment e mretire e ke mesuk er a SS me a pension. Om chad er a private sector e ke di mesuk er a SS a lengar er ngii e ng di diak a pension. Ngak a kbo knguu tia el obis e ak mo melasem el oba pension el oltuu er ngii er a SS. Ng di uchei er a lebo el uaisei, e tirke el bek el chad er a Belau el ngar er bab a rekrir a 75 el mo er bab a mo mesuk a seng el kesengil e ng hambung er sel pension el mo er a chad el osisiu a rekil e mla er a kabelment e mo olengull. Le chad el mla mo klou el chad e ngar er a ikrel a kabelment a di ua chelitechetul ngike el chad er a kabelment el mlo olengull. Me ng diak el fair a chad el ngar er a ikrel a kabelment el mla di tuk a life er ngii a retire e ng di SS el kmal kekerei, e a chad el ngar er a kabelment a mesuk er a pension. Te contribute er ngii. Ng di uchei er a lebo er sei kid e ng soak a chad el mla mo klou el chad. Oilang a mo rubak, me ke ua chad el 75 or 78 el mo er bab. Diak kudengei, tirke diak el betok el chad a mo mesuk a seng er a kabelment er a Belau el mo er tir e mengiil a ulebongel el sils er tir. A ta soak el mo rullii el alta e omer Oreor e bo er sel stoa el ngar er a bita er a kurand. E mo mechar a klalo, e a rekim a lsekum ng 55 el mo er bab, e ke nguu a discount. Sales discount. Se kirel mo er a rebek el chad er a Belau el mla mo meklou el chad me lomechar a kall me a klalo er a stoang, e ng mo er ngii a sale discount er tir. Me ng kired el mo olengeseu er a remechitechut me a remechebuul. Sel platform er ngak a bla kblasii me ng sebechir el menguiu a ikel bla kdung. Di ngak a moktek er ngak a se kid el ngar er a theme er ngak. Ak mo olengeseu el kot e ng mo er a Rengesoul me a rengar er a Kemrilamad me a rengar er a Kemikl. E kede oba Belau el omkuk er ngii, le Belau a kora pyramid, ng kora semum. Tirke el ngar er a bab a kmal mekesai, tirke el tekaututir a kmal mekesai, e mera el mei er sel riou, kede kmal obdois e oltekau er tia el beluu er a Belau. Me a moktek er ngak a mo rullii el mo fair. Me ng diak di el tirke el ngar er a kabelment a ungil beserir, a rengar er eou a mo ungil a delengcheklir, e a rengalek er a Belau el ngar er a ngebard a mo sorir el mo chutem el mei el di ngar er a belurir. E a chad er a Belau e melisiich aika el beluu. Me ng diak sal mengemanget a cheldecheduch, ak di orreched el uasei, a moktek er ngak a mo rullii Belau el di mo chimo umengel. Kom ngar er a kabelment me a lak e mretire, e ke melai a SS, me a pension, melai a discount, kom ngar er a kabelment, kom ngar er a private sector, e mo er ngii a tax refund el eko er kau, e omoruul a delengchokl, e ng diak di msimbai er a lukel a klengar el daob me a chereomel me a ked, kom simbai er a lukel a telungalek me a klechad. Le ngak a medengei el uasei a lak a blil a telungalek e ng diak lungil cheldull. E kid a oluut er a ngelekel Belau el mla mo er a ngebard el lmuut el mei er a Belau. A kumes er a Belau e sel rengul Belau el mla er ngii er a kim kekerei, el uleba er a tekoi er a klekool me a ureor el beluu me a ureor a cheldebechel a soal mad. E uchul me a kumes er ngka kid el rubak, a 1969 e ng te mle, sei ak ngar er a Saipan el oureor, e tirke el mla chad er a klekool, e tirke el mle chad er a Belau, le mei e te mle oumekemad. Le te uleba sel rengul Belau el me kmeed er a Saipan. Te di ngilai a kolt medal el rokui er sel taem, e se soal mo lemad. Me ng soak el dirrek el mo ousbech er sei kid el udoud er a stimulus el mei er aika el state, me tirke el cheldebechel er tia el beluu, el sechal me a redil el ngar er tia el beluu, a mo uduudel e mengedmokl er tia el beluu. E te kiei er tia el beluu e mengedmokl er ngii, me tia el beluu a mo er ngii a source er a income me a employment el mo er a rengeasek er ngii. Er a tekoi er a klekool, omengedmeklel a beluu, omengedmokl a kederang, me aike el mo ousbech, me a dirrek el tekoi er a dellomel. El chelecha el sils, e ak ouchais el uasei ak president, e ak tilall me a 10,000 el lius er a Babeldaob. Ak oumechar aike el lius er a Ngedebus el ngmai el mei, e aike el 10 states er a Babeldaob. Ngerchelong el mo lmuut er a Irrai, a ta er tir a meral me a 1,000 el lius. Me te dilalem. Ak oumera a tekoi er a sers. E mlo er a Huiriping e ng mei aike el kaming el oker er a Belau. Ng mla mekang, ng mla mo er ker e ng di kiler er a Belau. E mo er a, ng mei aike el tanner a babii er a Iowa el oker er a Belau. Me kede di mlo mekedelbuul el bek el chad. Mlo mekedelbuul a babii, oi. El chelecha el taem, el kom mla mo diak a pork er a rest, aika el store er a Oreor. Me kede mo kudmeklii a tekoi er a sers el mo mesisiich, e mlo er a Israel, me a tirke el lomekoad aika el ngerang a ngklel, lomekoad a tello a rodech, fruit flies, el oker er a Belau. Me ngak a kmal mo melisiich a tekoi er a sers me a omenged. E chelecha el sils er a newspaper a kmo se ak mo kudmeklii a central market for farmers and fishermen. Me a Itabori me aike el kuk souvenir el mo er ngii. E kudmeklii me sel bo ng ngar er ngii a tokubets el building el ngar er ngii olterau a oterulliu. E a lak a kabelment a mechar e ng mei el mo er a ngalek er a skuul me a lechub e ng mo er a hospital. Me a blil a kelebus. A moktek er ngak a remurt er ngii a di mo melatk er a udoud el mo er a pocket er a chad er a beluu er a Belau. E cut a expense er a delengchokl el mo er eou me ng mo klou a ududiu. Le ng diak lungil a de ngar er a beradis, lorael a chisel Belau er a tekoi er a environment, e a rechad el merreder er tia el beluu a mekngit a delengcheklir, le ng ngesonges a udoud el kudmeklterir. E a Belau a mo diak loua ngar er a mong el di dongituk a delengchokl. Chimo el blai a ngar er ngii a kmo te 10 el chad el kiei er a chelsel me a blimam a uaisei. Le kede ngar er a sers el bek el chad e mo er a e di mengetituk. El chelecha el taem e ng mla mo diak de ngar er sei kid el subsistence economy, sel di mengetituk, kede ngar er a cash. Me a moktek er ngak a di mo olab a udoud el mo er a pocket er tirke el chad er a Belau el ngar er eou a ududir. Me ngak a commit er ngak el mo olengeseu er tirke el kot el mechebuul el chad er a Belau me a lechub e ng ngesonges a ududir me a remechitechut me a remechuodel. Ng soak el uasei, sel denguu tia el obis, e sei kid el tekoi a bo doltaut er ngii, sel mo olengeseu er a remechitechut me a remechebuul me a rengalek. E ngak a milsuub a tekoi er a government, political science, me a tekoi er a llach. Me ng ngar er ngii a eua el tekoi el kultirakl. A chimong a ksilubii er a tekoi er a democracy. Abraham Lincoln, government of the people, by the people, for the people. Te chad a kedmekill, kemiu el chad a kot el kedmekill er a democracy. Ongerung, llach, ng diak a chad el ngar er a bab er a llach. Di tabesud. Ak temellii a telemall ak mo kelebus. Ongedei, Ak silubii er a demal a Maireng, er a Klang me a Lsol, el uasei kede mengull er a rubak me a remechas el tulebab a Belau er a rechuodel el mei. E dirrek el mengull er a rengalek. Ngike el rubak a uasei ng di ngelekem e sebechel ngar er a bab er kau le ng meang el chad me a remechitechut. E a ulebongel el test ak silubii er a mayor er a Tahiti. Uasei ng test er a iusechel a medal a chad. A lsekum a chad a diak lechubechubechad, me a lesa a chebuul e ng diak bo lemengit a rengul, e ng diak el kirel el merreder er a beluu. Ng kirel ngike el chad el ngar er ngii a lengelel el mo er a remechitechut e mo nguu a obis er a buai. Tirka a mo er tia el obis, le kumes er ngii el Belau a lak dengedechii el mo mengedmokl er a remechebuul me a remechitechut, e ng di mo kloklir a remerau me a remeteet me a remesiich. El uasei el dillii a Rubasech el Santos Olikong el diak kubes er ngii e Ngiroilang. Me a Belau a mla mo er a taem el kora ikel mengoit a chad el omerael el ked. Kede chimo el beluu el merael, e a remechitechut a metitail er a tkul a rael, me a tkul a rael, e kid a diak el sebeched el mesebechakl er tir me kede di merael. Te di kesai a nguu a omerael el mo er a promised land. E betok a di mechoit er a tkul a rael, me tia el Belau a bo domult er ngii el oba deurreng me a ngeso el mo er a remechitechut. Ngak a kmal dmeu a renguk er sel llach el kildmeklii el tekoi er a health insurance. Sel de meringel a ngeiul. Tia el taem e ng kmal dmeu a renguk el ng mlo er ngii me ng a chebuul a sebechel el mo ukeruul er a ungil el ukeruul er a ta er a beluu. Chelechang, e ak melasem el ngodechii Belau me a remechebuul a diak el sal kmal mechoit er a tkul a rael e kid a di merael. Se er a kot el remurt, me a ongeru el krurt, me a ongedei. E ak mengoit a betok el udoud el remurt. Me uchul me ak mlo sponsor er sel bill el uasei kemiu ngai ikrel Belau me lak msengkio, a lsomiu e mei er Belau a msengkio. Le tia el democracy a kmal mlo meringel a cheral. Sel de campaign er a Ngcheangel e ng diak mbeot. E sel ki bo er a Guam me a Saipan me a Hawaii me a Oregon me a Merikel, e lak mchitii a tedobech el miliol, e ng diak a sebechel el mo er tia el obis. Me a kulemes er a kabelment er a lak dengedechii, e ng di mo game er a remerau a meteet. E kot el abunai a bo ledak a udoud me a ilteet. Le Belau a ngar er ngii a eru el tekoi er ngii. A remerau a betok a ududir. E a remeteet a bekebuai, betok a rechederir. E olengeseu el mo el mei. E a ngar er a mong e ng diak el sal kmal dmak a remeteet me a remerau, te kakerous e kaingeseu. El chelecha el taem e a lak dengedechii a democracy el mo diak dongoit a udoud er ngii. A uchul me ak aiamar e kede di me a sandwich, ak melodech er a campaign er ngak. E osisiu el taem e ak rulak el di ngak el remurt, e diak a kmal chedak el obengkek, le ng chetik a bo el tekoi er a blimam. Ng kuk di tekoi, ng di ngak el tang a mo remurt, tir a di olengull, oi. Le ng sometimes e a bechid me a rengeleked me a rebebil er kid a lemei e te uasei ng di chimo el blai el mo chang. Ngak a kmal di ongechak el mei, a bechal a bla kmeet er ngii er a, le ngar er a September er a last year, ngka a mle member er a United States Armed Forces, mle soldau, e volunteer. Me ak meet er ngii me ng olengeseu er ngak el di volunteer, buik er a Ngerchelong me a Ngatpang, me a chimo er a buik el mle soldau e mei a Gael. Ngke buik er a Imeliik e a kurrenges e ng dirrek el chad el mle bedul tia el beluu. Ngke kid el ngar sei, oi. Kabesang, oi, oi. Me ng soak el mo el uasei, aki melodech er a siukang er a Belau. Le ka mei e doker er kemiu, a bo dmu er a 2021 e ng mla mo merek a sengkio. Ng mla mo merek a derremkel a campaign. Ng mla mo chelellakl a microphone me a TV ng mla mo olengull. A kall a mla mo diak me a T-shirt a mla metat e mo mechut. E ka ngar er a blim, ng mla mo merek a Thanksgiving. E ka mo 2021. Sel mngar er a blim e ng ngar er ngii a ungil el omeltkem el mengiil er a 2021, a dang let down. Ng mla mo merek a ikel ungil kall er a campaign me ke lmuut el mo ua irechar. Tia kid a uldesuek. Kemiu a diak msengkio er kemam el dersta el chad, kom sengkio el kirel a future er kemiu. Ngak a medengei el ng mla mad a demak el rubak me a demak el delak el mechas me a mera el demak me a delak. Me sel lemad er sel taem e ng diak a morgue. te di mad a kemeldiil a dmaut. Me ng di er a rengmam e ng merek a kemeldiil. E sel ngii metekl a seked, e bo el osod el kau el tang, e ngii a mo ngii er kau sel klengiterreng. Ng di ua campaign. Sel bo merek tia el cherrodech, kmal mengedecheduch. Me ng merek a blengur er a Thanksgiving el ngar er ngii me a lak. E ke ngar er a blim e mekiis er a oso e melatk a urerem er a klukuk me a belsem, me a delengcheklem, me a rechad er a dengki, me a ududem. Omes el mo er a klukuk e ng mo ungil er chelecha el taem, ngar er ngii a hope er kau, a dang di ua elii. Ngak a mo beches el hope er kemiu. Le kmelatk er a remechebuul, me ak ngiltii el mo uaisei. Kesengil e ng mo er ngii a hope er a chad el diak a blil, ng chuodel e diak a sengk el mo er ngii, kesai a ududel e diak a tax refund, a dengki me a takai. Ngak a mo sacrifice a bebil er a public service e ng mei el mo er a remechitechut me a remechebuul. E aika el bo kuruul a diak lechetituokel. A llach a ngar er ngii me kede di change a llach. Kede di change a llechul a Ngeaur e lmuut el mo er a chei. Le ng diak a bull el diak le expire. E di change a llechul a oil e te kiisii. Di a uasei er sel gaming er a space el mo ungil e kede kudmeklii e make a money. Di a uasei er a llechul a pension e a remechuodel a mo melaseng. Di a uasei er a llechul a sales discount e a rebek el chad a mo harau a discount. Me aika el kuruul omko ngera el tekoi, ng diak bo kulib a beches el omeruul, ak di a uasei er a seng er a kita. Ng ngar er ngii a kita, kede di a uasei el mo ungil. E ak subed el mera el chimo el tekoi, tirka el olengeseu er ngak a diak a ta er tir el sorir el mo minister. Le bo lsorir ak mo mechesang er tir. Ak mo melilt er a All Star. All Star a bo kusiik er tir er a Belau, er a rengasek er a Belau, er a ngii di el ker. Le kede ousbech er a rechad el diak di mellomes a rengrir, el bekokui, el chad er a buai. Ng tirke el uaisei kid, e oba Belau el mengai de sachel. Ng diak di le tur obis el enjoy a ben a lunch er tir me a beches el mlirir me a deruchellir e ngar er a meeting e oumeeting. Te mo tmuu er a obis el ua tirka el chad er a Olympic er a ngar er a mong. Te mo mengai de sachel. El nguu Belau el mo mesisiich er a Guam me a Saipan me a Samoa me a beluu er a Merikel, me a Ngerked a lmuut el mesiik er a Palauan Dream. Oi, tia delengchokl er a Merikel. A klechibelau er kid a kora ngeuil a ngau. A lak a idung e ng mad. A lak a rechad er Belau e ng mad a klechibelau er kid. E a ngeleked a bo el klou er a ngebard, e ngike el kot el mong a lemei e ng kmal dirk ua ikid. E ngike el mechell er a ngebard a lemei e ng mla mo tekib el klaskokl e chetechem er a tekoi er Belau. E ongedei a lebong e lemei e ng orreked a debo sel e mengar me a keled e chemiis el mo menga pizza er a mungker. Me ng kired el loluut a delengchokl el mo er kid a rechad er Belau. Me ak sei a bo kpresident, e ak milusi a chimo el Itabori el ak made el forfeit a klemengetel. Ngka a mechas el oucheriut e meluchel er a soal el ngar er ngii a kukau er ngii, e cheltakl er a ngelekel sechal di meau, e a ngklel a Dirramesulang. E a tekoi er a Merikel a uase tribute to Palauan motherhood. Ngodanges el mo er a redelal Belau. Me a redelal Belau a kirel mo ungil a sengk el mo er tir, le te omekeroul er a rengelekel Belau. E a de outsource er a ukeroul a ngalek el mo er a ngalek er a Huiriping, e ng kuk mo ngodech a ksei er ngii. Me a rechad er a Merikel. Me ngak a oumera el uase a rechedil er Belau a kedmekill, me ng mo er ngii a sengk el mo er a ikel, tirke el metacherbesil el chad er Belau, me a rengelekir e mo er ngii a blirir. Me a delengcheklir a mo ungil. Me aikei kid a kumeklatk er kemiu el uase ngak a mo meskemiu a hope. Ngak, omko me kom connect er ngak, e a kumechoil er a delongelel a Belau er a irechar me a Belau er chelechang. Ak medengelii elii er a ki bo ngerem. E a demak el rubak a diak a mases me ng oba a bas el meruul er a ngau e a suld a ngar er ngii. E a lekar a ngau a ng di ngar er a chab el diak lemad, le lak e kede mo olengit a ngau. E ngar er a sers, e ngar er a, e diak a ice box, el diak a, ngak a mle buik er a Honto er a Ngiwal, el me ak mle bla daol mei. Me ak medengelii sel Belau, el mo er sel Belau el diak a ice box er a blai, ngar er ngii a Haicho. E a bla, me se kede er a cousins er kid el mle liuekl. El a Belau a chad me a bedroom er ngii, me te travel er a ngar er a mo er ngii me a chad er a Olbiil, e aki share a room. El chang a chad me a room er ngii. Me kid a mla mo sel ngodech el taem. Ng di ngak a promise er a chimo el tekoi. Ngak a se er a kot el mo president, e ak mengedecheduch er a sensei er a skuul er a Maiong. E dilu el uasei a lsekum a ngalek er a skuul a nguu a F e ngak a sensei, e ak blame er ngak. Ak dilu el uaisei. E ng di ngar er ngii a chimo el sensei el dilu a chimo el tekoi el diak kubes er ngii. Ng uasei omkom ke sensei, e a ngalek a mei er a skuul a ltutau el telemall a ocherel, e telat a bilel, e songerenger, e ke meskau a F. Sel taem a sensei, a ngalek er a skuul a pay er a 25 cents. Me ak rekesiak el uasei chelecha el mong e ng diak a ngalek er a skuul el omechar a kelel. Omkom ng mo diak a udoud er tia el Belau el mo er a bek el family, e ak guarantee er a ngalek er a skuul a ngar er ngii a lunch er tir. Kid a mo make sure e ng diak a ngalek er a Belau el mo lmangel er a klengerenger. Se priority er kid. Le ngii a kot el chebuul e kot el ngesoul a ngalek el mechitechut. Me ak guarantee er a chad er a Ngcheangel, no matter what, e a rengelekiu a mo lunch. A kall a mei er a skuuliu. Me a rengelekiu a mo er ngii a ududir, no matter what, se krellii. Aika kuk ngak mo tekoi. Ngak a se er a bo kpresident, e ak di mle chedaol, e mo er a obis er ngak e sain er a letter el mo er a Hillary Clinton, Secretary of State er a beluu er a Merikel, le Belau a mesaod er a compact e mo diak el sodii. Te ngiluu a mlai el mo kmo ngii er a meched e uasei, dikea el sebechel e Merikel a kot a udoud el mei er kid. Me ak di mlo president, e a 1 year later er a October 3, e ak sain er a agreement el obengkel a Merikel er a Honolulu er a Ala Moana Hotel, el 250 million. Me kede ousbech er ngii el mei er chelecha el taem. Me ngak a kbo er aika el tekoi e ak mo remuul. Ng diak kumulak er kemiu, ak mo remuul. E a ta er a bo kuruul er ngii a mo er ngii a junior high er a Babeldaob el ou dormitory. Sel dormitory el kiltmeklii er a kngar er a obis el mo er a rengalek er a Beliliou me a Ngcheangel me a Ngeaur, a rirellii el mo office space er a skuul er a Belau. Se mo er a rengalek er a skuul, mo kiei er ngii el ngar er a skuul. Se el luk te revive er ngii. Se mle ongtil a Beliliou, ng di mle expand er ngii el mo er a Ngcheangel me a Ngeaur. Me a klisichiu el oltuu a siobai er a Ngcheangel a Olbiil me a Redechor me a governor a omdasu er ngii le kom ileakl. Ng di ta el president a oterkall. Le kumerang er a home rule, tirke el ngar er a beluu a merreder. Ng diak el ngar er a ta er a beluu a merreder er kemiu. E rullii a Land Court el mo beot a omclaim a klokliu. Kom di file a kabelment a osiik a kloklel tang. E ngike el omtok a mo challenge er kid el hangkets er a title. Me aika kid el bla kdung a doable. Ng diak el chetituokel. Kmal beot. Ng di self funding el mei er kemiu el tuobed er a stimulus fund er a Taiwan el 11 million el mo er aika el bek el state, a governor me a Olbiil a rullii a program er tir, e a president a accept er ngii, e ng mo oureor me a udoud a mei er kemiu. Ng di mo er tirke el chad el kiei er tia el beluu me a lechub e ng state. Me ng diak bo mkall el mei er tia el beluu a ltutau, me kede melai er a delengchokl el mei aika el beluu e olekiis. E aika meringel a rengul klebokel el beluu. A lak de stop er tia el omerang el mo er a ngebard, e a Belau a mad. Mad a Belau, le kot e te ngar er a ikel end e mera el mei er Oreor e mo er a Guam e remiid. E a rechad er a ngodech el beluu a nguu Belau, le a rechad er a Huiriping el ngar er a Belau a ngar er a 6,000, tir a mad er a Bangladesh, mad er a Sina. E a mla beluu a diak el tirke el betok a ududir, tirke el osiik a delengchokl el mo chebuul, diak el sebechir el mo remei. Me ak mla mo er a Fiji. Tirke el chad er a Indo el mlengai el mo melalem a deb e mliteb a deb er a Fiji, a majority er chelechang. E mle nimb. Me ng ngar er ngii a uldik er a political government er a Fiji. Le tirka el chad er a Indo el mle slaves a merreder er a beluu er chelecha el taem. E te obdois, e kede ngar er a democracy. E kmal mo mengull a klobak er a beluu er a Belau, me a ta er a bo kuruul er ngii a rubekul Belau a mo ileakl el obis er tir, e diak dolai er tir el mo merachem er tir er a re elected leaders. Ngak a mle ngelekek a rubak e mle Ngiraked, a rubak a diak el kirir el teloi er a remeau. Te siokel er a bai er tir. Le sel bo el kldibel e ng ngar er ngii a ngodech el ngeuil a klobak el duubech. Ng ngar er ngii a ngodech el energy el mo er ngii a rubak a bo el kldibel. Le lsekum te mo teloi er tirka el meau, e ng remiid se kid el klisichir. Se kom mera er ngii, ng diak. Le ngar er a ulebetekausechelei a rubak, ng ngar er ngii a klisichir el mo dmak. E ngii a mechell a beches el energy. E ka di ua tekoi er a cheldebechel. Sel bo el kldibel a cheldebechel e ngii a mekiis, a resoldau a mo bekeu, me a rechad er a klekool a mo merikl. Me a Rubak a kirir el lmuut el mo koll e diak a beltuu er a politics, le kede melai a klengeltengat er tir. E tir a bo el teloi er a remeau, e riid se klengeltengat el kired el nguu er tir. Me aikid a attitude er kemiu, e ngak a kmal di mle ngii a klengeltengat er tia el beluu, e momes er ngak el omechoir er sel Belau er a rechuodel. Me sel Belau el delengchokl a mle ultuil er a ureor er a chim, me a kldachelbai er a omenged me a dellomel el mo er sel government el ousbech a bdelud e make a money. Tia el COVID-19, se coronavirus. Ka omes er ngii er chelecha el taem. Se de ngar er a Merikel me a beluulechad, e ng diak a vaccine el sebechel el mkerur. Ng diak a kall el mkerur se kid el COVID-19. Me ng mla tomellii a beluulechad el rokir. Le kede osiik er a beches el vaccination, beches el kar el mo mkar er ngii. Me tia el keizai el mla mo er ngii er a uriul er a COVID-19 a di ua se kid el COVID-19. Ng diak a ngodech el economic solution er elii el mo mkerur. Kede dirrek el ousbech er a beches el uldasu. Me ngak ak bo er tia kid el obis, e ng diak medakt el mo osiik er a remellomes er a ikrel Belau el me ngosuir Belau. Me ng diak di doungoaol, e kede mo er a cyberspace. E a rengalek er Belau el ngar er a ngebard a bo dolluut er tir el mei, le ng mekngit a rengud er Belau. A di bo el beluu er a mind er a chad er a ikrel Belau, se a chad er a Ngcheangel, e ng dirrek a ta el kiei er a Ngcheangel. A chad er a Irrai, dirrek a ta el kiei er a Irrai. Me ng kmal dmeu a renguk el mesterir a rechad er a Ngcheangel el ngar er a chetemir e ak mengedecheduch er tir. Le ak mla nguu a tokubets el energy. Me ng kmal mera el ungil tekoi sel be er a beluu el ngar er ngii a ungil medemiu. E ngak a klmuut el mei, a bo kpresident e soak se klmuut el mei el ngar er ngii a smeliu er a hope. Lak el despair. Hope. Me ng ngar sel preamble er a constitution er kid, sel last sentence. Ng uase, "We venture into the future in full reliance on our own efforts and divine guidance of Almighty God." Aki omakes el bedul uchei el ultuil er a cherrungel el klisicham me ongetikaik er a Rubak el Dios. Kom kmal mesaul, e ngak a kmal feel el uase ak mla klengeltengat er kemiu, a chuodel chad me a Ebil el ngar tia el beluu, me tirke el mla mechesil tia el beluu er a rechuodel el mei, me a Sechelik er a Ruchelmiich, me a Redechor el ngar er a Oreor, me a ngike el ta el rubak, kom kmal mesaul el mle kldibel, e diak a ngera er ngak, ak di mei el meskemiu a uldasu e merael. Ak mo merek el mengedecheduch, me ak meskemiu a kmal simple story er a kbo er a Ngcheangel. Ak Ngcheangel a Beliliou. E mla er ngii a mondai er a bingel a udoud er a Songai. E ngka el rubak el ngilai a udoud a chetil el omii. Me aki mo er a Beliliou, e ng di ngkang a lebo er tia el blai e ng ulechell. E mla mo chetil el omii el mo er tirka el ochell el merredel. Me a uchei er a lebo er ngii a kerrekeriil e ng dmu ngka el mechas er tia el blai el chuodel. Ng di tiluu me ng sols. Uase er ngelekei, sel bo er a kerker, e bo er a Ngeaur, e Bemrei, e betik a Uel, me a Kemedukl, me a Mesekiu, e kom bai mei er a blai me aki mes, e kede omiikung. Me a bo lemerek e ngka el chad a di mlo chetil a kerrekeriil, uase a leki bai a udoud. Me aki mei aika el udoud el mo merek, e ng lmuut el mengesols. Er ngelekei kom mla er a Belau el mei, e dimlak a ungil sbediu, me ng dimlak bekul ngot. Me ak di ngiokl a ungil tekoi, e somosem, e ng okumiu el mo er a Belau. Me kom kmal mesaul er okumiu el di ungil tekoi el mei er ngak, me ak remenges, me a ungil tekoi el eko er kemiu. Kede di kautut e uldasu. Ng diak dengar a tekoi er a udoud, le sengkio er kemiu a chedaol. Me ak dilu el uasei, sel bo er a ballot box, e mo mes a ngklel a Kohosia. E a ngklel sel babier a ballot, BALLOT. Me sel bo msengkio, e lak msal mechesang er kemam, mechesang a uldesuam. Ngera mo future er kau. Le sel mo tengii sel ballot, sel ballot box, e ng change a spell er ngii el mo BULLET, ng mo bullet. Ng mla metboid a boes, e a Tamaridang, e diak kom lmuut el otirii el mo er a kodellii. Kom kmal mesaul, e a Rubak a lobekteltengat er kemiu. Kom kmal mesaul e uodelchad er kau me a Ebil, ngar tiang, me kede mesil tia el beluu, me a rebebil tia el beluu, e aike el bla kdu bo kluul. Ng duubot, kede di ua se er a kita.